are getting ugly. Tëë lɛ ɣän ka lät yɛ tëë lɛ kɔn ka lat. They are coming into their fact finding right now. Kɛ ɣöö mi cä yɛ la duɔ̱ɔ̱r yɛn Nuääri, bia yi̱k go̱ri bia yi̱k tekɛ liɛŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mɛn go̱o̱r kɔn nɛ ɛn walɛ, mɛn go̱o̱r kɔn nɛ ɛn walɛ. Go̱o̱r kɔn ni ɣöö banɛ te tɛɛkä. Ɣän mɛ go̱o̱rɛ ɣän ci bɛ rɔɔn ɛ kɔn te tɛɛkä. A kɔn ci yiëëth kɛ kumɛ Jinub Sudan. A jɛn go̱o̱rɛ mɔ a gaat Nuääri a kä te tɛɛkä kä ŋäc kumɛ nɛmɛ i̱ yɛ kumɛdiɛn. Ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn a te pany. Cärɛ ni kɛ tuar ba ŋi̱i̱c rɛɛ dhuɔ̱ɔ̱r a la wen ɛ dɛy i̱ mɛ jiök ca gɔykiɛn mi nhɔk. Ci kɔn gɔykiɛn nhɔk. Kä kɛ kɛn kɔn ji̱ social media ti ti la ka̱a̱cni ti ci thi̱n mɛk lɛ kɔn rua̱a̱ liak kɛ jɛ for nothing. Rɔ dhɔli kɛ kuakä lɛ guic bɛ nɛmɛ ta̱a̱ tɛk ɛmɛ nɛmɛ kä South Sudan. Well, ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn guic ɣöö yɛ ɣöö thilɛ ti ŋuan ti bä lat jɔɔtdɛ ɛn walɛ ɛ riɛk ɛ tekä Jinub Sudan nɔ. Kɛ ɣöö cä pay tuɔɔk, cä tuɔɔk pan kä, cä tuɔɔk pan kä jɛ. Ɛ ɣöö ba criteria ni tin lat kɛ rɔɔdiɛn ba kɛ explain kä Naath International Radio America. Things are going ugly. They are not going well over there. Ti lɛ ɣän ka lät kɔn, ti lɛ ɣän ka lät yɛ ni ciaŋ. They are coming to the point of reality right now. Ciɛ jɛn ɛmɔ kɛn Doctor Riek Machar puɔ̱nydɛ cɛ thia̱k kɛ ɣöö ba verdict dɛ cɛ thia̱k. Kɛ ɣöö ci nɛy ti very important cikɛ testify. Kä testify mi na̱a̱n ɛn testimony mɛn ca lɛl ɛ kɛn a gat pɛnyɛ ni liɛl. Cɛ lac kä nyan diɛŋ nyin yɔɔr nyin wuɔr ban jal kuac go̱. Pɛnyɛ ni liɛl thilɛ tɔ̱diɛn gɔlä. Ɛ jɛn ma pɛnyɛ go̱o̱r ɔ bä la̱r yɛ wu. Ala ɣöö tin tuɔɔk kä Jinub Sudan mi jiök yɛ kɔn Nuääri wuni a. Canɛ life serve. I mean it. I mean it. Kɛ ŋa̱c jɛ kumɛ mi ci cop ci naath ɛ yiëëth kɛ jɛ. Kumɛ mi ci cop ci naath ɛ yiëëth kɛ jɛ. Ku kɔn yiëëth kɛ jɛ tëë dɔɔr kɛn kɔn ɛlɔ̱ŋ. Mi cɛ lɛ cop a wuni. Let's serve the life. A jɛ life go̱o̱r ɛmɔ. Cä yɛ jiök cäŋɛ danɛ wä nɛnɛ kurɛ kuɔk ɛ thirɛ lɔɔk ɛmɛ nɛy din bi jɛ wä pɛy, nɛy din bi jɛ wä pɛy. Kɛ innocent civilian. Kɛ ɣöö li̱l töŋ ti ti̱ti̱ la cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ti la teni kɛn ɛ ŋɔm ŋɔm riŋ kɛ kɔɔr ɣa̱li, riŋ kɛ kɔɔr ɣa̱li, riŋ kɛ kɔɔr ɣa̱li. Ci kɛn cuŋ kɛ cuɔ̱ŋdiɛn ala diecni ti ba ben jɛ gua̱a̱c cuŋädiɛn. Riet ɛmɛ cä lar cäŋɛ dan ɛ ɣöö riɛk kɛ tuɔɔk rɛy lɔɔkä mɛ nɛy tin bi price ɛ pɛy kɛ ɣa̱li. Ɣa̱li ti lo̱k ji̱ ɣa̱c ɣöö liɛliɛn ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn kuɛk. Bikɛ lɔ cuɔ̱ŋ ala dec. Tɛn dee kɛn a rɔk rɔk inɛ kɛ gaat. Tɛn dee kɛn a rɔk rɔk inɛ rɛy gan, rɛy gan. A yɔm mi ca na wä dua̱ny mac i̱ yɔ bi ŋu tuɔɔk. Kɛ kɛn ɣa̱li biɛ wä pɛy tɔ̱ni. Cikɛ rɔ̱diɛn luɔ̱ŋ kɛ mi kuɛk kärɔ̱ rɛy gan. Ti nɛy ti la cual kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö rok lo̱k kɛn wä woc kärɔ̱ rɛy gan. Teni kɛn a rɔk rɔk inɛ, teni kɛn a rɔk rɔk inɛ. Diɛɛk wä jɛ ruac inɛ mi cia liŋ pan kä jɛ. A ɣöö riɛk ɛ tuɔɔk rɛy lɔɔkä mɛ. Kɛ ɣa̱li lɔɔkä bi jɛ wä pɛy tɔ̱ni. Ci tɔ̱ kɛn ŋuɛ̈tni ti nya̱ŋ di ciɛth ti kɔn ti ruac tin cɔl rɔ jɛ rɔli. Ciɛ kɛn biɛ wä pɛy tɔ̱ni. Kɛ ɣöö kɛ kä la ri̱i̱ŋ rɛy ɣa̱li tɔ̱ ba ɣa̱li bɛ moc kɛ. Ɣöö nɛnɛ ti nɛmɛ ti nɛmɛ ti kɛ ɣöö ji̱ kɛn mi cam kɛn ɛ di rɛy ɣa̱li din. Ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö ji̱ kɛn mi cam kɛ rɛy ɣa̱li. Lakin mi ji̱ yɛn mi cam yɛn rɛy ɣa̱li. Ɛ ɣöö mi ci ko̱r ben. Di yɛn separate kɛ kɛ. Di yɛn ɣa̱li leave alone. But you are not leaving. Ci yɛn jiɛn rɛy ɣa̱li. Derɛ ku la mi teri nɔmɔ. Well, ɛ jɛn cia nɛn ɔ. Ɛ ɣöö price of min ca lat ɛ ɣa̱c ɣöö. Bɛc ni ɣöö biɛ kulɛ pɛy ɣa̱li lɔɔkä. Ɛ jɛn kä ruaadɛ. Ɛ jɛn kä ruac jiäk ɔ, jɛn jiäk ɛ bɛc ɔ. Ɛ duŋ dee kɛn ɛ pɛy kɛn ciɛth tɔ̱tɔ̱ ku yɛ wur ɣa̱a̱c. Ala wuɔ̱ɔ̱r mi but kɛ thi̱n a kɛ rɛn ɛ. Mi luni ɣöö Governor Riek Gai Kodiang ca jɛ lor ɔ Commissioner of Duk Padiet kɛnɛ Uror County. Mi luni ɣöö jakä on the way ca jɛ lor ɔ Duk Padiet Commissioner kɛnɛ Uror County. Ɛn yɛn ɔ jäl kɛ kɛɛl kɛnɛ ŋuɛ̈t ɛ lieth ɛ la cual kɛ Dak Kueth. Ɛn yɛn ɔ mi luni ɣöö unity diɛn kɛnɛ Dak Kueth guic ɛ cä guic ɛ thiaŋ ɛ pɛny ɛ ni liɛl cärɛ kɛ nyal puɔt ba kuɛɛk kɛnɛ mi ŋa̱th kä tɔŋ ni liɛm. Mi luni ɣöö Governor Riek Gai Kodiang ca jɛ lor ɛ Commissioner duŋ Uror kɛnɛ duŋ Duk Padiet. Ca jɛ receive ɛ kɛn. Ti kɛ kɛn ɣöö bä la̱r kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Mi ku kɔn ben kä topic ɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ ɛn ɣöö ji̱ raan mi ku mi la cɔal kɛ ownership. Mi go̱o̱ri jɛ bi jɛ claim. Bi yik tekɛ back up of claim. Ci ownership ci jɛ bi claim when you are not having a back up claim kiɛ back up evidence. Tin kɔn a own nɔmɔ kɛ jɛ. Ji̱ raan puɔ̱nydɛ mi go̱o̱ri ɣöö bi yik tekɛ, bi ownership bi jɛ claim. Gɔaa ɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi yik tekɛ evidence ni, bi yik tekɛ warɛgakni ti gɔw ti nyuɔth jɛ ɛn your ownership ɛmɔ. I̱ lot ni jɛ la thuɔ̱k. Ci bi ben kä social media bi ownership bi jɛ ben claim when in fact you don't have any information. Thilɛ ji̱ paper i̱, thilɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r. But you just come and wee la lam ni ɣöö, I own it, I own it. How? Bi kulɛ own it. Kä go̱rkɛ evidence, go̱rkɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi ɛ nyoth. A yɔɔp bi na cu wä däk according to evidence ɛn da̱a̱n ɛ jäl kɛ ji̱. Nɛy ti la cual kɛ Anyuaa mi ku kɛn mun la cual kɛ mun Gambɛl ɛmɔ ku kɛn ɛ claim. Kä ci kɛn ɛ luäŋ kɛ back up kä social media kä nɛy tin ku kɛn ŋuak diaal ɛ debate kɛ kɛ kɛɛl. What do you think? Ɛ claimless. Ɛ claimless. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ti kulɛ debate kɛ kɛ gua̱a̱r Nuääri ti kɔn ti kulɛ debate kɛ kɛ kɛn ŋi̱ci diaal tin kulɛ debate. Nyieny diaal ti kulɛ debate about the Gambɛlɛ ownership. Gambɛlɛ thilɛ ram mi own jɛ. Gambɛlɛ own a five tribe. Tëë cieŋ kä jɛn ba ro̱o̱ riep bɛ rɛ mɔ. Before ka̱n Gambɛlɛ ka̱n kɛn i̱ switch kɛnɛ Kɛsɛlɛ of 1956 kiɛ 55. Te Nuäär kä jɛn ba ro̱o̱ riep bɛ rɛ mɔ. Te Wi̱cdaŋ kä jɛn ba ro̱o̱ riep bɛ rɛ mɔ. Amäni a bɛr bä mɛ bikɛ ben kä ba ro̱o̱ riep bɛ rɛ mɛ jiɛn kɛ rul Junub Sudan kɛn bɛr mɛ dan ca rɛ wä duɔl kä Picala. Ɛ Picala mëë ca rɛ wä duɔl thi̱n kɛ jɛn ɣär lip 1940, 1930, 1929. Te kä Picala. Ɛn ɣöö bikɛ cop mun Ethiopia bäkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p Picala kɛ mëë ca kɛ wä käp ɛ Buɔ̱ny. Ci Buɔ̱ny kɛ wä käp kɛ ɣöö thil ram mi puɔ̱n lath. Thil ram mi puɔ̱n lath kä Abobɛ. Ɛ ɣöö bi bär ben kä Ethiopia ya bikɛ a nɛy ti bia bi lar ɛ ɣöö dee kɛ Gambɛlɛ ownership dee kɛn ɛ claim. Ɛ slavery mëë ca ka̱m kä mëëdan. Ɛ slavery mëë ca kɛ wä käp kä Abobɛ, I mean, ca kɛ wä käp kä Panyido, ca kɛ wä käp kä Picala, kɛ ɣöö bikɛ lath ɛn te kä Abobɛ ba bä puɔ̱n ɛ kɛn. Cu bär cu te kä Abobɛ, cu bär cu ben kä Ethiopia. Thilɛ kɛ mi la cɔal kɛ ownership, nööŋɛ ni kɛ ɛ la slave kä Junub Sudan. Aŋot ka̱n Gambɛlɛ kɛnɛ Kɛsɛlɛ ka̱n kɛnɛ switch of 1956 treaty agreement. Mi lon wä bär pa̱nykiɛn mi go̱o̱r kɛn dɛ bikɛ Gambɛlɛ bikɛ tekɛ ownership dɛ. Well, ɛ kä tin kɔn tin go̱o̱rkɛ tin dee raan ownership ka̱n kɛ kɛ ɛ kä la ka läth kä table. Lapɛ ka lath ɛ kä table. Bia tekɛ research mi di̱i̱t mi rep rɔɔdɛ bia kulɛ bä tekɛ argument. Mɛ kuayɛ wi̱i̱ a juɔc kɛ kɛ juɔc man pɛlɛɛkä mi go̱o̱rkɛ tutdɛ man pɛlɛɛkä diɛn ɛ bär. Kä la ya luakä bä a gat mi la cɔal kɛ UN ɛ bɛ yɛ jiök, if you do not make a research, I will do it for you. Is that okay? Bi UN bɛ no̱o̱ŋ ɛ bɛ ben screenshot ni rɛy ŋa̱t kä. Bi ŋu tuɔɔk lɛ yɛn a lar ɣöö no, we own Gambɛlɛ. No, we own Gambɛlɛ. No, we own Gambɛlɛ. Just talking about it. You do not have a backup evidence mi nyuɔth yɛ ɣöö nɛ you own Gambɛlɛ. Well, UN mi kui̱ci tharɛ ɛn dɔ̱diɛn ɛmɛ bär mëë nööŋɔ kɛ wä bikɛ Ethiopia bikɛ ben ɛ citizen ni thi̱n. First of all, nööŋɔ ni kɛ ɛ la slave. Kä wä ba lath ɛn däkä Abobɛ ba mɔ puɔ̱n ɛ kɛn kɛ 1912 kiɛ 1920 kiɛ 1800 kiɛ late 1800, I believe. Kɛ wä bikɛ lath ɛn däkä Abobɛ ba mɔ puɔ̱n ɛ kɛn. Beside the migration ɛ di̱t ɛmɛ mɛ bi tuɔɔk ɛ kɛ 1945 and 46. Ɛ wä bikɛ yio̱w ben kä jɛn mɛ la cɔal kɛ Minɛŋa, Abobɛ and all kind of shit like that. Ŋëëlɛ, you know. But nööŋɛ ni kɛ mëëdan a Buɔ̱ny wä Buɔ̱ny käm ni kɛ. Dhɔr mɛ la cɔal kɛ Picala. Kä wä bikɛ lath Abobɛ bi kɛn ɛ ben puɔ̱n kä agreement, contract ɛn da̱a̱n ca tha̱a̱ny ɛ Sudan, I mean, ɛ British kɛnɛ Buɔ̱ny Haile Selassie ɛn jɛr. Mi lolu ɛ jɛn ma thiec ɛn go̱o̱rɛ wä ka̱mɛ nɛy ti la cɔal kɛ bär. That ɛn ɣöö te ni kɛ ownership paper mi nyoth yɛ ɣöö i̱ ɛ ji̱n ŋa. Mɛ kuayɛ la wi̱i̱ a juɔc kɛ gɛ juc ɛ jiääk ɛmɔ gat la cɔal kɛ UN. Ɛ UN ya käm every damn thing la ya luäk ɛlɔ̱ŋ, but you fail. Kɛ kɔn ownership a ŋɔcɔn, kɛ kɔn ownership Gambɛlɛ a dhɔra ciɛ dhɔr nɛn dee kɔkiɛn ŋuk ɛ ŋuk ɛ ŋuk ɛ ŋuk, all kind of shit like that. Ɛn ɣöö cop yɛn Gambɛlɛ la slave cɛ wä lɔcdun. Ɛn ɣöö Gambɛlɛ thil ram kucɛ own kɛ kɛn kɔn five tribe kucɛ own tɔ based on the British line up, living style ëë cieŋ kɛ Nuääri ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛnɛ Wi̱cdaŋäni kɛ Cayni kɛ Dhua̱kni aŋot kɛn yɛn ɛ ben. We all live there. Kɛ ɣöö la kɔn a nhɔk ni gua̱a̱th mi tekɛ pi̱w thok yiëër kɔn diaal kɔn tribe tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn access of clean water. Our clean water is the river. Sobat River, Baro River, Nile River, all kind of shit like that, name them. Ɛ ɣän ni nɛn la puɔ̱nykun yɛn bär mi bia tekɛ ownership. Lapɛ naath ɛ lua̱kɛ kɛ kɛ thar kä mɔ ti yɛn kɛ ownership kɛ jɛ mɔ of Gambɛlɛ. Luakä na bia lat agɔaa bia research ni kɛ bia kɛ lat. Ɛn ɣöö ci yɛn a ben nhial kɛ research ni kɛ ciɛ wä ŋäc yɛn ɛ mi wä yɛ research lat yɔ bia mi ciɛ jɛn mɛ lat yɛn ɛmɛ bɛ wä pa̱a̱r raar. Mɛ lat yɛn ɛmɛ cɛ wi̱i̱ a ma̱a̱c cɛ kɛ mɛn te kä paper kä document. Ruacni yɛn kɛ thokdun, but mɛn te kä the reality of the document. You guys are not. Cia dee luäŋ kɛ back up. Ɛ jɛ lo̱k yɛn ɛmɔ wun ɛnɛ bi yɛn a lar nɛnɛ i̱ bia research i̱ bia wä lat. Lo̱k yɛn ɛ kɛ reason kɛ ŋäc yɛn ɛ the reality is there. But lo̱k yɛn ni mi ku rɔɔdɛ yath kä Nuäär kɛnɛ Bar, lo̱k yɛn ɛ kɛ lo̱k mi jiäk. Lo̱k yɛn ɛ lo̱k mi jiäk. Ɛn mi yiɛth rɔ kä Nuäär kɛnɛ Bar kamdiɛn nɔw ci Bar a go̱r. Well, my message kä yɛ ɛ ɣöö nɛ cuara wiaa kä social media bia wä claim ɣöö nɛ i̱ Gambɛlɛ ɛ dhɔra. Kä la yɛ wiaa da̱k kɛ evidence ni ba yɛ wä da̱k kɛ evidence ni diaal. Ba yɛ wä da̱k kɛ evidence ni ɛ nɛy diaal ɛ kɔn rɔ ŋa̱c kɛ thuɔ̱k kä paper. But you guys go ahead and do thing kä ɣöö nɛ lo̱k yɛn wä bia research lat. Ɛ ba cia nhɔk. Kui̱ yɛ la lan ni jɛ kɛ thokdun bɛrɛ rɔ kuɔl lo̱k di ruac ɛmɔ. Ti kɛ kɛn i̱ go̱o̱p lar yɛ kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ɛn nɛy di la cual kɛ bɛr go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö their claim bi kɛn a back up kɛ wec ɛnan ɛ go̱o̱r kɛ jɛ gua̱a̱th bi rɛy bi tha̱a̱ŋ nath kɔ̱kiɛn bikɛ tekɛ satisfaction. But mi ci na bi tekɛ satisfaction ɛ lat yɛn i̱ yɛ, well, this is the world of technology. This is the world of documentary. This is the world mi la̱t kɛ ŋuak diaal accordingly. Therefore ci na la lät kɛ wi̱diɛn, ci na la lät kɛ ŋu, everything ca jɛ documentary. A kuɛ ka̱n ni kä 1776 of the Liŋli̱th. Well, ca tha̱a̱ŋ nyin ni kɔn bä ca kä store kä social media. Mi luni ɣöö everything is a document. Bi yio̱w wä kä social media mi go̱o̱ri ɣöö bi argument bi jɛ la̱t ji̱ raan. Bi luɔt ɛ go̱o̱r ɛ gua̱a̱th bi ɛ jek yala i̱ yɔp ɛ cu ben kä social media. Ti kɛ way mi bi ɛ back up kɛ jɛ ɛn your claim ɛmɔ. But cu wä bi ɛ claim kɛ däru baŋ in 21st century. No, I know what wrong with you guys. You guys are wrong and you will remain wrong forever. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bi lat kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɣän puɔ̱nydɛ ɣän ci bɛ rɔn bol canɛ ŋäth ɛ ɣöö nɛnɛ wuni Nuääri tin ci ben kä North America, tin ci ben kä Canada, tin ci ben kä Europe, tin ci ben dhɔr a jɛn North America, Canada, yo, sorry. A jɛn kä North America, Canada and US, a jɛn, mɛn my apology. Tin ci wä kä Europe and Australia. A ci raan te ni kɛ run 30, run 35, run 25. Canɛ ŋäth ŋot tha̱a̱ŋ kɔn kɛ mi ci kɛn system a jäl kä Western world. Ci kɛn ɛ understand a gɔaa. Canɛ ŋäc ɛn ɛmɔ a wä ŋot kɔn ci kɔn understand kä ji̱n ɛ ci cieŋ kɛ more than enough time in this country. Ŋäc ji̱ wä yɛn wä kɛ lɔwkɛ. Ɛn ɣöö ji̱n ci gat ni ɣöö wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ciek mi ken i̱ kuɛn. Ti ciek ɛmɔ kɛ ruac kä ɣöö bɛ cɔl kɛ last name dɛ ɛn ciek. Kä ti ciek ɛmɔ kɛ ruac kä ɣöö bɛ cɔl kɛ last name Lial Nyimuɔɔr ji̱n wut ɛmɔ. But biɛ yi ŋa̱c ɛ ɣöö it doesn't matter ɛ last name ŋa̱c ca la̱th thi̱n ɔ. Kä Western world bi Lial Nyimuɔɔr cal support ɛmɔ yuɔr piny mi thilɛ support mi jek ciek ɛmɔ jɛ kɛn ɛ gat. Mi thilɛ support mi jek ciek ɛmɔ jɛ kɛn ɛ gat ba ji̱ naŋ kä court bi cal support bi jɛ wä yuɔr piny. Ɛn ɣöö dee wut wä claim kä mi la cɔal kɛ court. Ro̱o̱m ɛnaan ɛ biɛ wä lar inɛnɛ i̱ gat ɛmɔ last name dɛ ca wä lath kɛ länh mi ciɛ jɛn i̱ ɣän i̱ culture a kɔn Nuääri lɛ nɛy ɛ länh ni kɛ ɛ wulɛ ŋa̱t ɛn ya cakɔ ɛ wulɛ ciötdɛ cak a motherfucker ŋa lär ji̱ ruac ɛmɔ. Okay, ɛ wulɛ mɛn ɛ lɛl ɛ nɛmɔ dhɔran i̱ cäŋ ni ro̱l Nuäärä. Not here in Western world. Okay. Mi ca gat last name dɛ wä kam Nyɛluaak. Ca last name dɛ kam Nyayual. Ca last name dɛ kam Nyɛmuɔ̱ɔ̱n. Ca last name dɛ kam Nyɛkɔŋ. A ka̱n a ka̱m ji̱ ji̱n gua̱n gatdä. Kä ji̱n nɔn thilɛ support mi thopi mi kä mi man gatdä. Kɛnɛ gat bi cal support yuɔr piny jɛ doesn't matter who ca last name dɛ la̱thi̱n. Ŋot dɛ tëëk a tha̱a̱ŋ kɔn ti kui̱cɛ. A ku kɔn confuse ala kɔn kɔt ya wiaa ja bɛ la ga̱a̱c. What are you talking about? Mɛn bi wuɔɔr kɛ jɛ batdɛ ɣöö gatdä mɔ mɛ ca lath kä DNA yɔ a gatdu wala ciɛ gatdu. Ɛ jɛ kɛl ɛ bɛ kɔn lath kɛ nhiam mi ti kɛ claim. Cu te diaal a tɔ̱ ca gat cɔl i̱ Pɛm, ya cɔl i̱ Liɛl, ya cɔl i̱ Nyɔŋɔl, ya cɔl i̱ Ŋu, ya cɔl i̱ Thuan, ya cɔl i̱ Lony. Ɛ none of Liŋli̱th business. Ɛ none of the law business. It doesn't matter whose name ca lath thi̱n. But ni ci DNA the result that ɣöö ji̱n daap ɛmɔ. Yes. Ca cɔl i̱ cɔr, ca cɔl i̱ gui̱i̱c, ca cɔl i̱ liɛl tok, ca cɔl i̱ whatever. You still paying the child support. It doesn't matter. Regardless ɛ ɣöö bi judge jiök nɛnɛ rol ala nɛ ciöötɛ cakɛ la kɔn kɔn wuni. Judge cannot hear that bullshit. In this nation we are in. Ɛ judge ɛn diɛn bi wä liɛŋ ni jɛ mɔ ruac ɛmɔ. Judge bi wä liɛŋ ni jɛ mɔ i̱ kɔn i̱ gat mi ka̱n last name bɛ lath kä ɣä. Gat mi ka̱n last name bɛ lath kä ɣä. Kua̱c ala wä kua̱c child support la wä yɔr piny ala wä la diɛ kä ji̱n ɛn ci cäŋ kɛ ro̱o̱l ɛmɛ kɛ 30 years, 25 years a yäŋ bä liɛl yom ɣɔr pan bä. It doesn't matter. Bi na kuɔ ga̱a̱c ji̱ ŋuɔ̱t ni bi na kuɔ ga̱a̱c. What is this guy talking about, jɛ? Huh? La tha̱a̱ŋ lo̱ ba jiɔ̱ŋ ji̱ shut up. There is no way kä wä di riɛw wä claim kä court of law. I̱ gat ɛmɔ ka̱n last name bɛ ka̱n ɛ ka̱mä cä liɛl nyiman child support bä yɔr piny. Where do you get that from, ya Awir? Ɛ wun ɛ dit yɛ jek thi̱n ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n liɛŋ liɛŋ. Ciɛ jɛ thiec ji̱ ruac kɛ ji̱ mɔnɛ bä. Ɛ thiec jɛn puɔ̱nydɛ ŋi̱ny. Mɛn bi jac wä puɔ̱t kɛ jɛ kä bi kɔt wä puɔ̱t kɛ jɛ. Ɛ ɣöö mi ci gat liɛl nyiman naŋ kä DNA. Mi ti̱i̱ kɛ diw dɔɔk ti jɛ gɔaa puc ɛ ɣöö gatdɛ mɛ ciɛ gatdɛ. Ɛn bä kɔn thɛm cä man lom ala thuɔ̱k ay ay ay. Man ca lom kɛ luɔ̱m ɛn pɛc ni liɛl, but what I know so far, gatdä mɔ diɛ wä jɛ ciɛ gatdä. Okay. Prepare for $500. But right now ya jakä 1,000. Ya jakä 1,000 na piny mɛ ci ŋɔk diaal wä nhial. Mi ji̱n naŋ gat kä DNA ta piny yori $1,000 piny. Bɛ ben kä ji̱ in a week. Ji̱n mi ti kɛ diw a puc kä ci ma lom kä diw yɛ ciɛ jɛn ciɛ ji̱n daap gat ɔ. Naŋ ni liɛl nyiman kä DNA ɛn gat. Bi kɔt kulɛ wä puɔt. Ma mi wä liɛl nyiman wä luny jɔk ɛ DNA ɛ cɛ lar ya gat ɔ. Ɛ lɛl yio̱w rɔ la wiaa rɛɛ ben yio̱w rin lat yɛn kɛ normally. Lɛl yio̱w rɔ la yio̱w rɔ la wiaa rɛɛ cɛ la ja puɔt ba kuɛ. My apology and my mistaken ci network cɛ la dee te ta̱a̱ rɔ̱diɛn gɔlä. I don't know what's wrong with these people. Mi loni ɣöö puɔ̱nydu gɔaa ni ɣöö bi gat naŋ DNA. Gɛr ɣöö bi ruacni ji̱n kä kɔt wi̱i̱ ti ci thän mɛk wi̱i̱ kɛ lat. Huh? Court of law in this country doesn't give a shit about ca cɔl i̱ di, ca cɔl i̱ kun, ca cɔl i̱ nyaaw, ca cɔl i̱ yaŋ, ca cɔl i̱ man pɛlɛɛk, ca cɔl i̱ kun nyi ka̱n. It doesn't matter. The matter is a gatdu. Yes. Okay, don't worry about it. Ɔ lɛ yɛn ciötdɛ cak wi̱i̱dun yɛn nuääri. Ɔ wɛl kä wanɛ mɛ, it doesn't matter who ne, aŋa yɛ gat name ɔ. It doesn't matter aŋa cɛ gat name ɔ. My dear, it doesn't matter who name the child. Luni ɣöö ɣän kua̱ surprise ɛlɔ̱ŋ ɣöö tëëkɛ tha̱a̱ŋ wuni ti ŋot kɛn system ɛmɛ kɛn kɛn ɛn ɛ liŋ. Ɛn ɣöö dee wut wä claim like this useless embarrassment mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö dee wä claim ɛn ɛ nɛy gat ɛmɔ cɛn child support dee yɔt piny kɛ ɣöö last name dee cɛ ti i̱ ciɛ last name dee kä jɛn bä puɔ̱nydɛ i̱ ciɛ ɣän cak ɛ ciötdɔ. Ro̱o̱ lal ɛn ɛ ciötdɛ cak kɔn wun. Not in America. Not in America, my dear. A surprise kä ɣä ɛlɔ̱ŋ. Duŋ lɛl ɛ ben pan kä jɛ ji̱ ram ɔ. Kä bi mëë thaar kä bi thar kä jɛ. Dee wee ŋuɔt dee kui̱c ɛn ŋuɔt ci wee ca ji̱ thiec, how long you been in this country? Hey, I've been in this country kɛ almost 32 years. 32 years, huh? Cäŋ ku liɛl mi muɔ̱ɔ̱n tɛ wanɛ mɛ gɛ 15 years dhɛr pak ciɛ ŋäc. Ni a pa̱ny 10 years dhɛr pak ciɛ ŋäc. Kualɛ jiök a jacä. Ɛ ci liɛl puɔ̱ny. Puɔ̱nydu deri ɛ lar i̱ ti ɛ wanɛ mɛ kɛ 32 years. Mi luni ɣöö ni ɛ ɣöö deri a judge bä duŋ ci wä duel gɔ̱rä. A jiök deri a judge kiɛ deri a lawyer kiɛ deri a senator kiɛ deri a governor kiɛ deri a president in this country. Regardless of what we talk about i̱ ro̱o̱ lal ɛ nɛy last name ni a cakɔ kɔn kɔn wuni. Aŋa lär ji̱ ruac ɛmɔ? Aŋa lär ji̱ mɔ? Mi luni ɣöö ci ca liɛŋ kɛ go̱r. Kurɔk ca carap dee thilɛ cɛ ti la ruac lɔŋ. Ɛ mi lo̱k ɛ ji̱n gat ɛmɔ ɛ mi lo̱k i̱ yor child support kä piny kɛ ɣöö i̱ gat dee last name dee ciɛ cak ji̱n kä ciɛ ji̱n cak ciöt. A liɛl ji̱ mɔ yuɔr kä thiecin ɛ jɛn ma thiecin go̱o̱r ɣöö lathɛ kä our attention. Ɛ ɣöö gua̱l jɛ kui̱ ɣän ci bɛ rɔɔn tëë nɛy ti wul ŋot. Kɛn system America kiɛ court of system law kɛn kɛn ɛn ɛ liŋ. Lɔni ɣöö ciɛ mi dee raan ɛ wä claim. Ni ɣöö nɛnɛ i̱ ɣän ni puɔ̱nydɛ i̱ last name gatdɛ ciɛ ɣän cak ɛmɔ. No, ɛ wrong. One of the powerful wrong. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bi lat kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na ŋa̱th kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thiecä dɔ̱diɛn ɛ ɣöö ciek mi tëë ɔ kä kɔn kɔn Nuɛɛri ciek mi tëë ɔ. A ɣöö jɛ lar ɛmɔ bɛ thil cɔw da̱a̱r ɛ ti pic ɛlom. Tɛ ram dee wee yɛ kac kiɛ tɛ ram dee wee ciɛ thuɔ̱k. I mean tɛ ram dee wee ciɛ thuɔ̱k. Ciek mɛ tëë yɔ. Ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ derɛ te cɔw da̱a̱rɛ ɣöö kä ciɛ dee ŋa̱c. Kä jɔnɔn ɛ ciekdu. Kä ɛn ciek puɔ̱nydɛ ɣöö derɛ gat wut kɛ mi dɔ̱diɛn kɛ nhökdɛ kɛ ji̱. Derɛ gat wut kɛ dɔ̱diɛn derɛ cak i̱ a ba gatdu. Te kɔn kɛ ŋäc thi̱n. Kɛ ɣöö ciek mɛ gui yɛn ɛmɔ ɛ security mi jiääk. Ciek mɛ gui yɛn ɛmɔ ɛ security mi jiääk. Mi ca ji̱ bi thiec ɛ ciekdu i̱ ŋak i̱ ɣän mɛ ɣän a liŋ ɣɔn bɛ ba duɔ̱ɔ̱r i̱ ŋak i̱ nyɛ luaak i̱ mɛ ɛŋu te kamdun ɔ. Cu la lat i̱ ɣöö i̱ ɛŋu ci te kam nɔmɔ. Rial ɛn rɔɔdu kä cɛ investigate cɛ thuk nɔmɔ kɛɛliw kɛɛliw kɛɛliw. Mɛ kuɛ ji̱ bi thiec ɛmääth inɛn ɛmɛ. Go̱o̱rä ni mɛn bi kulɛ bä lar. Beth bä läŋ. Nyɛ kɔŋ ɛŋu te kamdun ɔ. Nya yual ɛŋu te kamdun ɔ. Nyɛ muɔ̱ɔ̱n ɛŋu te kamdun ɔ. Nyɛ luaak ɛmi te kamdun ɔ. Mi ka̱r ɛ ɣɔr rial ɛ gɔaa kɛ luɔc ɛmɔ lo̱cɛ. Cɛ gul investigate ɛn ɛmɔ yɛ thuk. Lac kɛ nyan dee nyin yɔr nyɛ wuɔr ban jal pany dhɔr. Ɛmi wä pak ka̱r ɛ prepare kɛ ɛn ɛ sɛɛrɛ. Ɛ lac ɛ lac. Ɛ lac ɛ lac cɛ gul investigate. Ciek länyɛ na kɛ security wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ciek ciɛ easy. Mi cɛ te mi cɛ diw la duŋda go̱o̱r ɛ bɛɛra. A wä ciek ca bi lom a wuni da̱a̱rɛ larɛ jɛn. A wä ciek derɛ gat wut kɛ dɔ̱diɛn derɛ no̱o̱n kä larɛ. Derɛ naŋ ni kä ga̱ny liɛl ni ro̱l bɛ tiɛw derɛ wä ka̱m wut ɛmi. Mɛ nhɔk ɛmɔ a correct. Well, tëëkɛ wut ɛmɛ puɔ̱nydɛ kɛnɛ ciekdɛ. Jɛn cɛ rɔ bi jek la ciek a gaŋ a la ciek a gaŋ a la da̱a̱ guic ɛ ciek ɛmɔ. La ciek go̱r jiɛ wuni, la ciek go̱r jiɛ wuni. Cäŋ ci wä jiɛcni ciek a thuk a duɔ̱ɔ̱r ti̱i̱ni kä. Ɛ? Mɛ kɛ lɔ li̱w kɛ liep bi na li̱w kɛ liep ni mɛ ti̱i̱ni kä. A duɔ̱ɔ̱r jɛn go̱r cɔɔn inɔ. Kuɔkɛ jɛ wi̱i̱ ciek, kuɔkɛ jɛ ji̱ ciek. Ci ciek lɛ wä kä thuk, ɛŋu wä jiɛc kɛ ji̱ mɔ? Ci ciek lɛ wä gua̱a̱ŋ ŋa̱r, ɛŋu but kɛ jɛ gua̱a̱ŋ ŋa̱r ɛmɔ? Cia dee ben cieŋ a duɔ̱ɔ̱r ɔni tui̱ kɛ jɔwä. A wanɛ man ciɛ kä jiök cɛ jiök gua̱n nyiinɛ a duɔ̱ɔ̱r mɛ la ŋa kuk ɣöö i̱ ti̱i̱ kɛ cɔw i̱ go̱o̱r cɔɔni i̱ go̱o̱r cɔɔni. Guic yɛ puc lot ni ɣöö deri ŋä luäŋ a ga̱ŋ a la ɣöö thilɛ mi dee lat i̱. Ɣöö dɔrɛ pak i̱ di cäni gaŋ. Ɣöö a ji̱n ciökdä cä ji̱ kuɛn kɛ ɣɔ̱ɔ̱kä. Cɛ jiök a gua̱n ga̱a̱n gä. Ɛn mi cä lar i̱ ciɛ dee ciɛ bi luäŋ kɛ gaŋ. Ɛ ji̱n dee wi̱cdä kɔn kɛpä. Deri wi̱cdä kɛp deri yɛ käp wut dɔ̱diɛn kuaŋä la lom kɛ jak jak. Cu wut yɔr rɔɔdɛ kɛɛl yɛn yɔɔt yɛn tok ciek yɛ wee lar rɛc ikɔk. Ɛ ji̱n bi wi̱cdä käp ɛ one day ɛ biɛ käp ɛ biɛ käp bɛ wi̱cdä dɛ mɛ. Ɛ biɛ käp ɛ biɛ käp kuaŋä la lom bi wi̱cdä käp wut dɔ̱diɛn gua̱n ga̱a̱n gä one day. Cukɛ but kɛ wuɔr juuc ɛ ciek i̱ cɛ ciek mi jiäk lɔr i̱ cɛ ciek mi jiäk lɔr. Okay. Cukɛ biɛt. Mɛ yikɛ bi liɛp cieŋ ɛ yikɛ bi liɛp cieŋ yikɛ bi liɛp cieŋ. Ci ciek ɛ ku plan ɛ walɛ. Luɔmdɛ mɛn nhɔkɛ bɛ cɛ jiök i̱ ji̱n i̱ yɔɔ. Gua̱a̱th ɛnan a thɔl ɛ kuak duëël kä kɔn diaal ɛ duëël ɛ. Bä cu wä riɛt duëël ɛ wun ɛnɛ ɛ tëëkɛ mi a ci ruëëc raar tɛ tuɔk mɛ ci ruëëc raar ruac a tok ko̱r thi̱n a wa̱a̱c ɛ lor. A wanɛ mɛn ku ben. A ji̱ jiäk in raar a gua̱a̱m ɛ kä ca jɛn. Kuɔn thaap aŋuan ŋäc yɛn la kɔn tɔ̱c kɛ jɛ ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Bɛ thaap ɛ jɛ thaap bä däk bä. Ɣöö bi na mi̱th kɛ thaap bärɔw thaap bä kɛlɛ yɛl bi nyiɛɛn wä duëël. Ma yɛn ɛ wëë kɛ thaap bärɔw ɛ kalath banɛ wä duëël kɔn diaal. Ɛnyɛ. Cu ciek ɛ yio̱w ɛ nyɔk ɛ mi laar ɛ jɛ thɔŋ ɛ min ɛnɛ ayo ɛn a wä ɛ tɛk ɛ tuɔk mi ci ruëëc gua̱a̱th ɛ kööt ɛ ŋuak thi̱n. Ɔ ɛ wër ŋual ɛ ben wä kä tuɔk ɛ liɛn tuɔk ɛ pär ruëëc ɔ. Cuɛ ŋööth jɛ wä jek luɔmdɛ yɛ wä jek raar cɛ jiɔ cɛ thuɔ̱k a tämɛ. A kuac ciɛ kac ɛ duëël ni ɛmɛn cä cop kä yal kä ŋa̱t ɛ kä bäŋ yɔ ɛ. Kɛ lat bä thar a cu dhuɔ̱ny ji̱. Kä käm ni tikɛ do̱raar kä luumni. Bi ɣän ku la wak a yio̱o̱ ciɛ mari ca thar a käp a ley. Ciɛ mari ca thar a käp a ley. Ciɛ mari ca a käp a ley. Kä ca jɛ. Ni ɛmɛn a man di̱t i̱ cuoth a duëël ɛnɛnɛ cuɛ wä cuɔ̱ŋ muaali. Cuɛ wä cuɔ̱ŋ muaali. Kä bä garɛ mɔ. Kual a lom a garɛ mɔ. Kuɛ la wakɛ. A gua̱n ga̱a̱n kä gua̱n ga̱a̱n kä ca thar a käp a ley. Ca thar a käp a ley. Wä, wä, luäk a rɔɔdun, wä, luäk a rɔɔdun, ayuɔ, wä. Gar thuɔ̱k a ciek, gar cam a ciekdɛ. Ɛmɛn a ben a bec ɛmɛn a jɔn a käp a ciek cuɛ yio̱ käp ni wi̱c ciek. Thot kɛ ciek luɔm kɛ jɛ kä yal, I mean, ɛ bäŋ. Thot ɛ ciek ɛ lɔ wä yɔc ɛ jɛ rɛc. Cɛ lac kä nyan ni nyin yɔr nyɛ wuɔr ban jal pac duɔr cä ta̱a̱dɔ kɛ nyɔr puɔt ma kuɛɛ. Ɛn ɛ mi gat kä tɔŋ ni liɛm. Nyɔr bul bul nyac kɔtɛ. Nyɔr lul tuacdɛ jiök. Ɛ yɛn. Wä gar ɛ ley mi tëëdɛ. Ɛn ni thɛɛ dara kulɛ kän. Dara kulɛ go̱r mut. Cɛ guic ni ɣöö i̱ bɛ käm ni ciek i̱ bɛ yuɔth duëël. Kä raan ni ca käp raath ni kɛ gar mi ci. Cua man dee lom, cua man dee lom, cua man dee lom, cua man dee lom. Rɔm, rɔm bäni jɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱r gua̱n ga̱a̱n kä tëëdi ci ŋa luɔ̱ŋ a yɔc duëël ɔ. Ɛŋu ŋa mɛ kuul a rɔm ni wi̱cdä mɔ, wi̱cdä nɛ mɛ biɛ cun. Ayo, lɛt ɛmɛ cɛ tha̱a̱r a kɛp ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mɛn mɛn ci gat ɛmɛ thuɔ̱k ɛ luɔ̱m man di̱t. Cuɛ rɔ bar kä yuth ɛ man di̱t duel. Shut up ya. Ɣän ka̱n i̱ jiök cäŋ ɛ dan ɣöö wi̱cdä nɛ mɛ ji̱n bi jɛ ka̱p. Ɔ cuŋ tëëdi. Ɛ ca la̱r ji̱. Ruac ɛ yɛ la̱r ji̱ mëëdan ken ɛ liak. Ɔ tiɛm mi ci la̱r mëëdan yak. Ɔ kä nɛmɛ ciɛ lɛt di. Ɛ kuäl aŋu? Ɛ mɛ dee wä wec thi̱i̱r aŋu? Cä ji̱ jiök ɣän ciɛ dee mɛ luaŋ a gaŋ. Kä cä ji̱ jiök ɣä gua̱n ga̱a̱n kä mi nhɔk Kuoth ɛ puc ɛ ji̱n bi wi̱cdä kɛpä bi ɛ käp raan. Cu rɔ ŋä joc rɛy ɣɛl ɛ ɣä ɣɛl. Cu rɔ ŋä joc guut ɣä tuɔɔk kuɛ ɣä. Ɛ tämɛ tëëdi. Ɛ thilɛ tharu, thilɛ tharu mi ca kac ɛ ley cɛ wee tɔp ɛ mac. Yɛ jiäkni yɛl yɛn a riɛm a tɔt yɛn a mi taar nothing. Ai, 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 ai. Cu gat ɛmɔ ku ben, cu gat ɛmɔ ku lɛ bä ruac kä ruaadɛ. Ɔ ciek ɛmɔ gulɛ tɛyɔ. Ɛ jɛn dee jɛ lar ɔ ca lom ɛ mɛn, ca lom ɛ wun ɛ da̱rɛ. Yes. Yes. Ɛ jɛn kulɛ tuɔɔk kä mɛn kɔmɔ ta̱a̱ pa̱ny kɔn gat ɛ tin ci kuɛɛn te te raar, te te raar tin kuën thɔŋ ɛmi. Rom nɛy mɛn kɛ wuɔth kiɛn ɛ rom nɛy kɛ dhɔɔk kɛ mɛn kɔn ɛmɛ. Ɛ? Rom nɛy kɛ ko̱o̱p bikɛ ruac kɔn ɛ malɛ ni gua̱ny dhɔl ji̱n ɛ thilɛ nöönu. Kä gat ɛma raŋ gat ɛ gat ɛma, gat ɛma jɔɔt ɛ wanɛ mɔ. Dhɔmaar cuni tin ŋuɔ̱r yɛ dumɔ. Ɛ kä nyɛ kɔŋ ŋa̱r ruac yɛn ɛ kɛ nyiŋ ɛn. Wa ciɛ nyiɛŋ ɛ jɛn cɔw ɣɔn ŋo̱o̱th ɛn dɔ̱diɛn mɛ nyɛɛnɛ teti. Ruacɛ kɛ wi̱cdɛ kɔkɔ. Yuac kɛ thar a thɔŋ a bi a gar a mɛn a ŋo̱o̱th. Ɛ a cɛt cɛt kɛ ja puɔt ma kuɛ. Mi lön ɣöö mɛn gɔ gul nɛy wi̱cdiɛ röm gatdi. Ce̱tkɛ gua̱n di̱t a ci gui̱c ciökdɛ rɔm a kɛn ɛ wulɛ ŋa̱c i̱ ciɛ lɛk cam ciökdɛ mɔ. A ruac ɛ curut ɛ ci kɛn a la̱t cäŋ ɛ pan kɛn ɛ ciökdɛ mëë ci ciökdɛ jɛ jiök i̱ ɛ ji̱n bi wi̱cdɛ kɛpä. One day yɛ wee duɔ̱ɔ̱c ɛ ciök tëëdi. Ɛ ɣän yɛ wi̱c ciek bä käp ɛ la thuɔ̱k. Ɛ jɛn ci ri kɛ kɔm ɛ kɔn gat ɛ diaal ɛ ti̱t ɛ yi kuɛn ɛ ŋot mɛn ŋɔth thɔŋ ɛ bɛ rɔn. Cä yɛ jiök cä ɣɛ dan ɛ ɣän puɔ̱ny ɛ ɣän ci bɛ rɔn mä wa̱a̱ wi̱c ɛ wa̱a̱ wi̱c. Kä dɔ̱ŋ jɛ ciökdɛ ya ba̱ny gat ɛ nɛɛdan ɛ nɛɛ cä ku ben bä ŋä ciökdɛ ba̱ny gat. Tha lɔ dap kɔɔrä. Cuɔpdä dee wä ci duŋdä wi̱i̱ a luɔm a ɣök. No, I'm not doing that. Ɛmɛ ya dap ɛ bä liɛl ɛ kɔn naŋ ɛ diaal nɛy. A puɔ̱nydɛ ciek bä bä liɛl ɛ kɔn naŋ kä bä kɔn naŋ kä ŋa̱t ɛ kä testing la wä thɛm. Ɛ yɛn tëëkɛ syphilis, tëëkɛ HIV, tëëkɛ whatever, tëëkɛ whatever. Juɔth diaal, juɔth luɔm diaal ɛ kɔn tekɛ jɛ ɛ yɛn ɔ. Bä ŋa̱c ɛ ɣöö gatdä nɛmɛ ɛ DNA dä. Bä pɛy pɛr waŋni kɛ kulɛ wä rial kä cities kilo kä America ni bäthi. Bä certificate kulɛ nööŋ ɛ yɛn. Kɔn ɛ yɛn aŋä DNA ɛ ka̱n war gaŋnikɛ. Ɛ tin dee kulɛ bä moc kɛ social security kɛ jɛ kä United States of America. Kɔn ɛ naŋ ni liɛl kä DNA yɛn gat ɛ yɛn nyin ŋɛ nyin ler candakɛ. Mɛ ya lɔ dap kulɛ kä na dil guɛcɛ gɔaa ni ji̱thnikɛ ni waŋnikɛ ni thokdɛ ni puɔ̱nydɛ bä dil guɛcɛ gɔaa bä cieŋ. Ma yɔw, ma yɔw, ma yɔw dee rara. Yɔm ɛ yɛ dee guic ɛ ɣöö cɛ cäät kɛ ma yɔw ma yïn ma yɔw dee ni wala tëë dee. Cɛ ɛ yɛɛr. Kuanɛ naŋ ni kɛ kä DNA kä ba ciek ba jɛ thɛm. Ba ciek ba thɛm kä ba ŋä thɛm yala. Mi ci nɛ yɛ kilini. A wanɛ mɛn bɛ cu miɛth kɛ 1 week, bɛ miɛth kɛ 1 week, bɛ miɛth kɛ 1 week, bɛ naŋ kä piathɛ bɛ cik kɛn ti cɛ cam kɛ kuɛn mɛ di̱i̱t kä restaurant kä mɛ la cual kɛ Hilton inɔnɔ bɛ kɔn mi̱th ɛ bi riɛmdɛ bɛ ben. Here we go. Kɛ kɔr juɔ̱ŋ rɔ da̱ŋ diɔ̱k bɛ jiök tëëdi nyam gɔaa bɛ nyuɔ̱th ni nyɔt pat mak kuɛ tëëth a cuat. That's all I do. Mi luni ɣöö mɛn kɔ gul nɛy wäth kiɛ rom gatdi. A jɛn ce̱tkɛ gua̱n di̱t ɛmɛ. Mi luni ɣöö ciek mi cɛ ji̱ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱ri ŋak ɛmɛ nyɛ kɔŋ ɛmɛ duɔ̱ɔ̱ri ŋut ɛ kamdun ɔ. Rial rɔɔdu kä gar maar. Rial rɔɔdu kä my friend. Cɛ investigate dɔɔr wä di cɛ ŋa̱c ɛmɛn te kamdun yɛn ɛ nyɛ kɔŋ yɛn ɛ nyɛ luac yɛn ɛ nyɛ yual yɛn ɛ nyɛ muɔl ci ciek ɛ ŋa̱c wä wä di. Ɛ duŋdu cak a go̱r wɛydɛ biɛ ɣɛn del kɛ jɛ. Biɛ yi̱k la̱r thuɔ̱k. Kɛ wä bɛ ji̱ la̱r thuɔ̱k a tämɛ mɛ cɛ nɛmɛ nööŋ nhial ɔ. Kuɛ mi kɛnɛ mi thiec ni wenä. Kä cɛ bi thiec ɛn walɛ. Kä bi kulɛ wee gaak kɛ jɛ. No. Bɛ yɛ nöŋ problem yɛn a ciek dhɔaaru. La̱r thuɔ̱k. Wa nyɛ kɔŋ kɛnɛ ŋä dee go̱r ni. Wa nyɛ kɔŋ ci ɛ dee go̱r ni ɛ danɛ dä. Wa nya maar kɔn wuni kä ci wä kɔn dhööm ni ɛ ɣän ɛ dhamä jɛ. Ɛ go̱r wɛy mi bɛ lɔcdɛ kulɛ tɛɛth kɛ jɛ. Ɛ yɛn. But tëëkɛ ciek mi cärkɛ ji̱n ni nyamaar thilɛ. Ɛ ɣän ni dhamä yɛ puc cä dee gɔ̱r kɛ ɣöö nyamaar na la wä thor ɣän ɛ ɣän wut. Ɛ yɛn ɔ mi lol ɣöö cäŋ dhakä jiɛ ji̱n ciek dee cöŋ. Mëë ca ben a yɛl yɛl an a yɛl a yɛt mi ŋän yɛ dee go̱r cä dee go̱r luɔmä jɛ. Ɛ yɛn ɔ Ɛn jɛn ɛmɔ lon ɣöö jɛn ɛ ci dee tuɔɔk latdɛ. Cu jɛ tɛɛ kɛ ɣöö mi wi̱cɛ wä tɛɛ. She's already know exactly what between you and Nyakɔŋ, Nyayual, Nyaluak and Nyamuɔn. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thok na. Kɛ thok na kɛ jɛn wath rɔn waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ ciek ciɛ easy woman, ciɛ easy guy to play a game with. So prepare. Rɛwdɛ ɛ jɛn mɛ la cɔal kɛ ŋa̱t mɛ, ICE, mɛ la cɔal kɛ federal agent ɛ kääp naath, mɛ lon ɣöö rial a rɔɔdun kä yɛn ji̱ Minnesota, Minnesota ta̱a̱ pa̱ny ca nöŋ 3000 federal agent. Ti ba ji̱ ben do̱ŋ duel, ba ji̱ pull over kɛn wi̱i̱ ca̱rä. When you look suspicious ce̱tkɛ Somalia, when you look suspicious ce̱tkɛ Mexican. Kɛ ɣöö nɛy tin kua target ɛn ta̱a̱ pa̱ny kɛ Somalia ni kɛnɛ Mexican. Kɛ kɛn nɛy tin kua target ɛn tämɛ kä Minnesota. Kä mɛ no̱o̱ŋ target ɛ jiääk ɛmɛ kä Somalia kɛnɛ Mexican. Somalia ni cikɛ mi la cɔal kɛ money fraud cɛ kɛn a la̱t kä Minnesota. Ca nɛy ti 91 ca kɛ charge already. Since the 2024, amäni 2025, amäni tämɛ ŋot ɛ charge kɛ kɛ. Kɛ yio̱w ti kɔn tin ca scam kɛn.